Parabéns ba Tatoli, ajénsia Estadu nian, ne'ebé mak halo tinan ba dala 10 nian. Parabéns ba ita-boot sira-nia servisu tomak durante ne'e, maske hasoru difikuldade boot, iha udan, loron manas, anin, la loran boot, maibé ita-boot sira sempre prontu hodi hasoru difikuldade tomak. Tanba ne'e, rekomenda hela ba Tatoli, liuliu ba Tatoli oan sira ne'ebé mak halo servisu ba Estadu, ba nasaun nian, haka'as an, fiar an para atu nune'e lori mensajen ne'ebé mak pozitivu ba Timor-Leste tomak i nune'e bele ba mundu. Atu nune'e Tatoli bele boot ba nafatin i di'ak liután. Buat ne'ebé mak la di'ak tau ba kotuk, Tatoli tenke lori buat ne'ebé mak foun ba nasaun ida-ne'e, ba ema hotu nian di'ak. Ha'u hanoin ida-ne'e, parabéns dala ida tan ba Tatoli, kontinua ba oin, forsa, servisu di'ak liután. Obrigadu barak.